Jetzt is die Frage, mach ich noch e Mission, oder? Ich wart des ab. Hey, wart emal. Da gibt's Knarren und Kanonen. Unten im Keller. Hey, be cool, alright? Habe die Ehre. Ich brauch eine Weste. Zudem brauch ich bissel Munition, oder? Ja, passt schon. Dann nemm ich noch Munition für die Kalaschnikow. Weg das. Eine Magnum, ha? M16. Ja, das geht nicht. Na gut. Wo geht denn da raus? Ich hab mich verlaufen. Ja, da schau her, Chinatown. Aber um 12, am Dienstag. Was tu ich dabei? Nicht, dass ich das verpass, gell? Jetzt wart emal. Jetzt werd ich noch. Wo fahren wir hin? Zu Dwayne, ha? Den find ich schon. Immer gradaus. Sag einmal, diese Saukisten. Jetzt geht's da hin. Immer der Nase nach und dem anderen in den Sack rein. Jetzt aber. Jetzt bin ich auf der Überholspur. Alter. Gottes Willen. Ja, was hat denn der? Unfall gebaut, oder wie? Hey, wart einmal. Weil wir grad da sind. Kurz einmal Hotdog fressen. Jawohl, Hotdogs, her damit. Can I have one of them? Good prices, good prices. That's very kind of you. Hot dog, free mustard. Ja, ich glaub, ich bin der Einzige, der die Sachen frisst, was der verkauft. Kann ich da nirgends übernachten, oder wie? Roman. Niko, you pick up. It has been a time since we spoke. Let us go to a strip club together. In einen Stripclub möcht er gehen. Gehen wir. Sure, man. I could do with going to strip club. I come get you in next hour. We have a date. I am waiting for you. Das ist die perfekte Vorbereitung, gell? Für ein Vorstellungsgespräch. Ja, wo wohnt denn der? Der wohnt, oh Gott. Der ist ja wahnsinnig. Da bin ich blöd. Jetzt muss ich durch die ganze Stadt fahren. Und dann wieder zurück. Warte, Buam. Oh Gott. Elegant, oder? War ein Meisterstück. Ein Meisterstück der Zerstörung. Jetzt is Auto schot. Nemmen mer den da. Den will ich zumindest gar nicht aufgeben. Ja, so, mein Roman. Jetzt müssen die abbiegen, oder? Irgendwann einmal. Wo is die Brücke? Bei der nächsten, oder? Jetzt halt. Jetzt werd ich wahrscheinlich den Roman da abholen, zu dem Club fahren und dann muss ich ihn wieder zurückbringen. Wenn ich überhaupt über die Brücke kommen sollte. Da is ein bisschen eng. Moment. War ein Zufall. Ein dummer Zufall. Moment. Muss da abbiegen. Und der liegt auf der Straße, oder wie? Mopedfahrer-Schicksal. Der Krankenwagen. Ja, du Volldepp. Oh Gott, das nächste Opfer. Hier gibt's wieder mal keine Gnade, gell? Warum is dieser Roman eigentlich da herum, ha? Get your tub out of my way. Wo denn der? Da is er. Alter, steig ein. Niko, I was starting to think you wouldn't come. Let's go now. Ja, pass auf. Niko B in the... Der Club is da oben, Joe. Ja, bin ich deppert? Man, sometimes I cannot believe you are here with me. Really, I can't. It's hardly been a lot of fun since I turned up, cousin. Correct. It has been a fucking nightmare, but that's not... Ich brauch die Route. No? No, the point is, fuck it. The Bellic cousins are here in a land of opportunity, and we are making trouble for any fools who get in our way. If you say so. I do say so, man. I do. I just did. It's good to have you here. Whatever shit we get into, man, it's good. Thanks. Don't you miss home? You've been there a long time. You never get homesick? Sure. I miss things about home, but I think things are ruined now. Yes, I know what you mean. I miss the good times we had as children, when our fathers were too drunk to beat us, when there was food and the sun was shining, but now I live here and life is good. Is it? Yes, cousin, it is. Sure, this place is crazy, but so is home. And here it is okay to be an eccentric go-getter businessman with a taste for fine women, wine, and song. Is that how you see yourself? My God, you are deranged, cousin. This place has made you sick. Fuck you. I'm an individual, my friend. One of a kind. Or, to put it another way, a freak. Ja gut, er quatscht grad und ich komm nicht vorwärts. Ich ziel grad immer drauf. Da muss ich zugeben, heut hab ich noch net viele Missionen abgearbeitet. Ich fahr nämlich grad durch die Gegend. Sag mal, Roman, wo ist denn dieser Club jetzt? Einen Termin hab ich auch noch. Beim Anwalt. Ach, da vorne, da. Wie kummen wi da ummi? Ja, da sin mer. The Triangle. Ein Stripclub. Na gut. Oh, cousin, I salivate at the thought of all the naked flesh in there. Let's go. Waffen sind nicht erwünscht. Ja und? Ich hab eh keine. Okay. Ich hab doch nie Waffen dabei. Ja, wo geht denn da rein? Wow. Des is ja gerammelt voll schön. Da geht gar nicht los. Was möchte er? Verlassen. Warum verlassen? Bin erst grad gekommen. Hi, sweetie. Nein, geh weg. Mit Fremde geh ich nicht mit. Was is da für eine? Ach so, die mag mich nicht. Dann weiter. Mehr haben wir nicht, oder wie? Wie spät haben wir's denn? 1 Uhr. Hey, Alter, du bist der Baby. Ich bin der Killer. Ja gut, Roman, ich hab die Schnauze voll. Geh mit. Is mir zu blöd da erinnert. Die wollen grad alle meine hart erarbeitete Kohle. Ja, da schau her. Die Knarre weg. Niko, how could you want to leave so early? You haven't been hanging out at Hercules nightclub or something, have you? Was möchte er? Thank you in advance for driving me home. Let's go now. Jetzt möchte er wieder heim. Und wo ist es? Ach, da herum. Ja gut. Den lass ma eingehen. Nehmen wir den da. Der ist ein bisschen moderner. Merkt das? Ich hab den Schlüssel vergessen. War die Notlösung. Oh. Turn left. Turn right. Pass auf. Der wohnt dort da vorne, genau wie ich. Turn left. Ah, schau der mal. Ein Mopedfahrer. Tut denn der da? Life is tough. Also durch die Gegend fliegen. Yards. Turn left. Then immediately right. Turn right. Ja, sag mal, wo führt mich der hin? Auf der Karte hat das nicht so weit ausgeschaut. Left. In 100 yards, turn right. Ja, sag mal, es pisst wie die Sau. Right. Moment einmal. Da herum halt. Please make a U-turn where safe. You have arrived. Thank you, cousin. We should hang out again soon. Mit denen häng ich nimmer ab. Das wird mir zu langweilig. Moment einmal. Jetzt kommt man noch. Was mach ich noch? 2 Uhr. Das dauert ewig, oder? Wir könnten das allerdings ein bisschen vorspulen, oder? Geht das? Jetzt wen i nämlich drin speichern dat. Pass auf, wollen wir speichern? Und jetzt haben wir nämlich das Vorstellungsgespräch. Wie spät ist denn? 9. Ja gut, das geht schon. 3 Stunden Zeit. Kann allerdings ein bissel knapp werden. Ja, wo ist denn das? Oh Gott, da unten schon. Das schaff ich nie. In 3 Stunden dut die ganze Stadt.